Tiang madan I Wayan Wirdon, saking Selat Tengah, Usud, Bangli. Tiang madué panak kalih, pun kelas 6 siki. Déréng masuk kelas siki. Kegiatan tiang sehari-hari, tiang ngukir bias malélo. Tiang wénten pesanan ring timpal-timpal tiangé, wénten mesen gajah, wénten mesen luak, wénten mesen karang kapal, wénten. Ngukir kayu, Pak, bisa? Naenin dumun tiang ngukir kayu, waktu pertamané nika tiang ukir kayu. Kayu pertamané tiang. Ampun kénten tiang terjun ke bias. Oh, kénten. Napi ngranang terjun ke bias, Pak? Karena kéntennya lebih menjanjikan, hasilnya lebih menjanjikan, hariannya pun kénten, nah, mulih lah didik. Oh, kénten. Nggih, nggih. Suksma, Pak, nggih.